Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр Улуу Кыайыы 70 сылынан үйэлэргэ өлбөөдүйбэт өйдөбүнньүк бэлиэ тутуллан килбэйэр киимиҥэ дьэндэйдэ. Манна ханылыы сквер оҥоһулунна. Тыыннаахтар махталларын уонна сүгүрүйүүлэрин биллэрэр бу тутууну биһиги устар бөлөхпүт көрдө. Икки сылтан бэртэх көрдөһөн үлэтэ саҕаламмыт бу бырайыак оҥоһуута санаа хоту салаллан, билигин олохтоохтор харахтарын үөрдүөн үөрдэр. Тыараһалар манна урукку өттүгэр умнууга хаалбыт эбэтэр төрүт да биллибэккэ ааттара-суоллара симэлийэ сыспыт биир дойдулаахтарын мөссүөннэрин үгүс ирдэһии түмүгэр киллэрэн үйэтиппиттэр. Биһи билбэт да буолукпутун сөп эрээри гынан баран билиҥҥи сайдыылаах ити интернет ситимэ сайдыбыт кэмигэр ол сибээһинэн таххаммыт Уус Алдантан, Халыматтан, Зырянкаттан оҕолоругар хос сиэннэригэр тиийэммит буллубут. Кинилэр хаартыскаларын бу кэнникээҥҥэ дылы тыыннаах сылдьыбыт дьоннор эбит. Кинилэр кэргэттэрэ кытары тыыннаахтар эбит. Сииккэ, силбиккэ ыллаттарбат, күн уотугар умайбат бу аныгы материалтан айыллыбыт өйдөбүнньүк тутууну күрүөлээн-хаһаалаан, дьон сынньанан-сэлэһэн ааһарыгар анаан олохтору оҥорон торумнаммыт барыта кэриэтэ силигин ситэн турар. Киһи бэйэтин силиһин мутугун хайаан даҕаны билиэхтээх. Ол ону өйдүү-саныы сылдьыахтаах. Уонна дойдутугар махталлаах киһи дойдутун туһугар үлэлиирэ ол көдьүүстээх буолар. Тэрилтэ үлэһиттэрэ бары көхтөөхтүк өрө күүрэн үлэлииллэрэ ама ханнык киһини кынаттаабат буолуой. Төһө да күн-дьыл аастар, ким да умнуллубат күдэҥҥэ көппөт туоһутугар мантан сайын сквергэ төгүрүччү сибэкки силигилиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.